Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 20 Jun 2026, Sabat. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: Adventisme dalam zaman perang, bahagian 3. Ayat inti: setiap orang harus tunduk kepada pihak berkuasa, karena tidak ada kekuasaan yang tidak datang daripada Allah, dan pihak berkuasa yang ada telah ditetapkan oleh Allah. Oleh itu, sesiapa yang menentang pihak berkuasa, menentang peraturan Allah, dan sesiapa yang menentang membawa hukuman ke atas dirinya. Roma 13 ayat 1 dan 2. Teks kegemaran Adolf Hitler. Dia menetapkan agar teks ini atau pasangannya dalam 1 Petrus 2 ayat 13 dibacakan sekurang-kurangnya sekali setahun di setiap gereja dalam empayar ketiga. Roma 13 tidak meninggalkan sebarang keraguan bahwa orang Kristen harus taat kepada pemerintah. Tetapi persoalannya, apakah yang harus kita lakukan jika agensi yang dilantik oleh Tuhan kerajaan mengarahkan kita melakukan perkara yang bercanggah dengan ajaran Tuhan yang lain? Itulah persoalan yang membebani pikiran umat Adventis semasa Perang Saudara Amerika, perang pertama yang perlu mereka hadapi sebagai sebuah gereja. Artikel James bertarikh 12 Agustus 1862 dalam review telah mencetuskan perdebatan hangat mengenai isu itu. Seperti yang dinyatakannya pada 26 Agustus, beberapa saudara merujuk kepada ulasan kami 2 minggu lepas dengan nada yang agak panas. Ini bukan masanya untuk para lelaki Kristen tunduk kepada perasaan prejudis, lalu secara tidak langsung menuduh kami mengajarkan pelanggaran Sabat dan pembunuhan. Jika ada di antara kamu yang dikenakan wajib tentara dan memilih untuk melawan kerajaan daripada mematuhi, silakan. Kami tidak akan berdebat dengan kamu. Jangan sampai ada di antara kamu yang adalah anti kekerasan memulakan peperangan kecil sebelum dipanggil berjuang untuk negara kamu. Pada ketika itu, dengan nyata sekali White menambah sebarang artikel yang ditulis dengan baik, yang dapat menjelaskan tanggung jawab kita sebagai umat berhubung peperangan semasa akan diberi perhatian segera. Pelawan itu telah mencetuskan gelombang respons yang besar selama 3 bulan berikutnya apabila umat Adventis berhujah secara terbuka melalui halaman review berkenaan tanggung jawab orang Kristen dalam peranan mereka yang bercanggah sebagai warga negara bagi kerajaan surga dan juga negara duniawi, masing-masing dengan undang-undangnya sendiri yang kadangkala bertentangan. Satu tema yang timbul dalam perbincangan tersebut ialah bahwa kita harus mengkaji persoalan yang kontroversial, tetapi penting ini semasa tempo aman, ketika emosi lebih tenang dan ada masa untuk melakukan pekerjaan dengan baik. Namun, itu bukanlah situasi mereka pada waktu itu. Mereka sedang bergelut mencari jawaban di tengah-tengah krisis yang syarat emosi. Namun, ide untuk memikirkan isu-isu penting sebelum berlakunya krisis adalah sesuatu yang sangat bernilai. Tolonglah kami, ya Bapa, untuk menggunakan masa-masa damai dalam kehidupan individu dan kolektif kami sebagai sebuah gereja, untuk datang kepadamu dalam pembelajaran dan doa, supaya kami dapat lebih memahami kehendak-Mu. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.